Etu ase MLA hostel. Ami khan la Nagaland la MLA khan tate bohe. Ghor tu sabi. Eman sundor ase na. Morning coffee and prayer ya. Tu hoise, etu ase assembly ase, assembly. Na khubsurat. Etu full eman. Good morning, guys. Sob manu bhale aso la? Eman piche te aji log pa ase. Sob manu ke welcome back kuri ase moi la YouTube channel te. Aro sabi moi eta MLA hostel ja ase. MLA hostel jabo, jai na MLA hostel apni khan ke bi dekhai dibo kineka ase. Etu ase, ajikali moi la transport tate chole ase, transport office to. Etu ase, NPCC hall ase etu. Epani na aste aste develop hoi ase de, guys. Notun notun office khan ahi ja ase, aro sob develop hoi ja ase epani. BOC bi olaise yate. Aro etu ase NPSC office ase etu. Bara wala jo hai to NPSC office. Tate hoise, mane hoise etu NAP camp pani jaise, etu ase secretary. MLA hostel, MLA hostel ja la rasta ase etu. देखो ना, इतना प्यारा है ना, क्या ही बोलो। To hoise guys, time pass olaise, moi eta MLA hostel jana, MLA hostel te. To guys, moi MLA hostel te ahina ase. Aro eman din apni khan ke bi log kura nai, etu karne ase, sob manu aro bhale ase hola. Ajikali toh olop busy ase, toh bahar te jabole bi time napai, log kuribole bi time napai. Toh bishi din hoise, etu para moi aji tai ase aro MLA hostel sabi, MLA hostel moi ekla para sai dile bi khicha lagi na, eman sundor jaga ase, toh etu para toh apni khan ke bi olop dekhai dibo koina kura. Aji nakoina aro skip nakurina sabi. Aro jodi bhal ase koile toh like, share bi kuri dibi aro subscribe kuri dibi morom para. Sa toh sai hoile subscribe nakuri toh manu. Toh morom para subscribe kuribi. Toh hoise moi still olop bar bar dekhai dibo, aji nakoina sabi de. Morning coffee and prayer ya. Tu hoise, etu ase assembly ase, assembly. Na khubsurat. Etu phul eman sundor ase na, yellow phul. Dekhai dibo sob. Etu ekta ase. Hello. Sabi na, eman sundor ase phul khan dali na. Kunba chukri khan aise koile toh picture khichibole jaga eman bhal bhal ase. Ketiaba toh ami bi ahibi MLA hostel sabole. Jaga na eman sundor ase na ki kobo. Itna khubsurat, itna pyara jaga hai. हम लोग तो रोज देखते हैं ना, इसलिए। हम लोग तो हमेशा देखते रहते हैं, इसलिए थोड़ा बोरिंग सा लगता है। देखो, इतना खूबसूरत है ना। Etu ase MLA hostel. Bithor te toh allowed nai, camera allowed nai. Toh bahar para sabi ya. Phul khan eman sundor sundor dali na. Aro utu church ase de, etu shift kuri jabole ase niche te. Thik. Etu ase MLA hostel. Ami khan la Nagaland la MLA khan tate bohe. Ghor tu sabi. Eman sundor ase na. Church khan tu kutu ase. Shisha Hall. Shisha Hall. Shisha Hall la church ase de etu. Hey, eman sundor dikhi ase na. Etu hoise, etu ase High Court ase, bana ase, complete hua nai etia bi. To hoise, MLA hostel ena ase. Bahar para tu bhal sundor dikhi de. Dur para tu na, hoile bitor para ena ase. Sabi guys, etu Christmas la phul khan, aro etu yellow phul tu eman bhal ase na ye, dekho na. Itna khoobsurat hai, kya hi bolo. Sai na. Eman sundor ase na yate, bhorta line ase. Phul eman bhal ase, aro pani para moi view dekhai dibo de. View dekhai dibo re anda. Ase na, phul khan eman bhal ase. Etu ghor line dikhile lockdown time la yate. Etu ase. KNK etu Mahindra servicing center ase etu. Etu tu green white tu. Etu hoise Marima High Court tu, utu age te bi dekhaise. High Court ase utu. Etu hoise MLA hostel tu na ase. Eman sundor jaga ase. Assembly ase utu. Assembly pani tu mana ase. Camera lobole. Aro sabi phul khan eman bhal para pali na ase. Chokri khan tu picture khichibole jaga bishi bhal ase. Dur para na dikhi MLA hostel. Ene rasta ase. Eman sundor jaga ase na. Sadi tu ase, MLA hostel te ekta sab logote log pabole jaise moikhan. Ekta kakas pahunchai dibi koa karne. Tai bi pa nai. To wapas ja ase. Ajikali na pani bishi develop hoi ase de. Kile mane CM la ghor bi pani ase. CM la ghor jala rasta eman bhal ase. Notun church bana ase. Eman sundor ase na. Etu borna tu pani ase. Etu ase assembly office ase. Manu kam kura ase. Eman sundor dikhi. To guys, dekho Kohima ka nazara, itna khoobsurat. Eman sundor dikhi ase na. Aro dangor dikha. Etu ase medical college. Assam pra shuru hobo pa ase kina hobo sabo. Sabi church eman sundor bana ase. Oh, ghurai ase etia toh. Toh, koa nisna guys, aji nukuna sai thakibi. Aro dusra time te dusra jaga te log kuribo. Tai enaka toh nathakibo. Bahar te ghurai thakibo. Toh dusra jaga te aro log kuribo ami khan. Aro morom para subscribe kuribi. Sob manu bhal para thakibi, next time log kuribo de. Aro moi gorom te jaga dekhai dibo de. Ephane na, eman bhal hoise na ajikali. Dusra town para toh ephane bhal ase, buhibole bi bishi bhal ase. Aru yate la assembly la, yate secretary, MLA hostel, ki ki khan te kam kura khan la. Sorry, full khan bi. Sob quarter tak ahi ja ase de, quarter line na. Sob government quarter khan ase. Quarter ahi ja ase sob te. Itna pyara hai na. Okay, bye bye. Etu bi manu bole bana ase, notun ase. Sapha ase de. Kale sai na, mutu khan kaina na, badal khan ena phela do. Acha ase na, iman sapha jaka de. Oh, sati to jai jai. Sabi. Iman sundur park ekta ase, chutu mutu. Itna pyara hai na. Sabi, iman sundur jaka. Bahut pyara hai. Morning te iman thanda lagise, Secretariat pani phunchisile, iman gorom ase. Jaka sabole berabo de. Sai na back side ghas la bitor. Iman sundur dikhi ase. Ini Sampani na, Sampani ni walk kuribole jaka la, jaka ase toh, iman bhal ase. Berai na dekhai dibo. Samte na berabo pare yate. Zap, zap, zap. Niche te bi road ase, iman sundur. Phul khan sukhia para ase. Buk, buk. Pani, pani, pani. Pani bishi ase. Fishery, fishery bishi ase. Gate. Rushi para bandi na banai na ase. Khuri kena. To ije epani enaka dikhe. Iman sundur ase na. Kya hi bolo. Kitiaba toh fresh kuribole na la jaga te berabo lage. Aro rati pani hoise koile bishi bhal hobo de. Chokra chokri khan ahina berabi. Jaga hi letra nukuri na. Bishi bhal jaga ase. MLA hostel la osor te sabi le bottle khan ena phela de na. Aya.